hambai norok nugui mangkhana sing tabuk sokpaijak hapania noklao hingkakai phil bridge bijab banigo sing sokpaijak hingkakai sing tabuk bisingo habui tamu tamu tong norok no phunuknai nai tongdi choyawoi srangchati. বিকাশ রায় দেববর্মা কক বরফ কগলপ সুইনাই এবং দীপিকা সুরকার এবং বিজেপ শিল্পী তাবু চিনি জাপান ইয়ালু কৃষ্টি সংস্কৃতি কালচার আবন বিষয়ে অপরিমাণ কাজের পুরা এই সংগ্রহ চিন্তা ভাবনা নাই আইটেমনি প্রোগ্রাম Seng hai no hai te kisa stall hai ke bata kisa asuk thayo phai sok pai ke oro khorok cha takhuk sini bus kang asuk jak bona ang singnai o omoto jorani khorang publisher na jorani khorang publisher o taklai bijab banik tero kang busuk bijab katal phiok jakha taklai kang tham bijab kari jakha sini o jorani khorang publication simi tam kom musirangsak ke kok biti ke sanja damsa tau gonni ni ani thani obo sini ke Narendra Deborma na Narendra Deborma ke takhong nang hai no hai singna mu chungo sema nislai taklai ni pai phalok bom hai choli seman no ke to o publication phaya taklai first toro phayo jorani khorang publication ta acha ke jorani khorang publisher taklai si or puila na asuk thai mano ke belake sini bagai kapal kaham ni kok khani mano khokna hambai jorar man bagai tabu bokok borok department juga have Tripura University hai hai lamsogo sini srang chatini engei phil bridge bijab banik tero hai seng mankha chini buskango asukjak sikla sikrung abono kare bo belake sikrung simia belake bunyo suba thaniwo belake sak thari tongnai khoroksa social worker hani mano belai chrai jorao angke hambai chini o jagao ang bono monai hana monai runit no belake hambai maruo ang nin thani kaisa puila sungna musungman hingkam haise phil bridge bijab banik tero taklai kang busuk bijab rok katal phiok jakha taklai oko boy by magazine by 15 ta rong ni ang sakaro oko kar jaga sing mana haipana exact kaisa oko marma sing infon maya kho hangke khna rogo te magazine o kar jana chances tong oke sang saimangka bini bisingtoi sudu 15 ni above kari jakha abuni bisingo khana rogote bo phiok jangnani chance tongkho gahke te kaisa sengmong semani slai taklai ki kogrok ni bagai kaisa gobang da stall dok mankha ba thai mankha kogrok ni bagai achuk thai oko to asuk thai to abo tabu application nai rong ni oko uporos tabu nai di sing lasia rogo sing oko charta ki pasta stolok nge taklai ke nya himpano sing noita stol phaika nge singno kobro rong ni bagai sing kaisa line rikha nge oron man ke sawono sing ok bebe noita stol tong tabu nge taklai bisiwo semani slai koglo porinani ba porinai rokno sinai rokno busuk jora sebre jakha semani slai taklai te kisa gobang da nake komi uida thang taklai ekdige wansuna komi khane hini manando taklai hinke kokbro ni simino kaisa dewan sugo hinke last year go hinke kokbro ni tobang ma abo sinerano বহুভাষিক কবি সম্মেলন হই আমহাই রগ দাদা বই পরজাগো hinke taklai বহুভাষিক go to ang tabu sing oro tong tong ise sing nuk tong go বহুভাষিক কবি সম্মেলন go chin borna nugya tei je oko newspaper go je oko okmani notice kok khaya ba nge notice kok khangai sang ar ro nai nai kintu krei ar ro ba nge oko lasian slai taklai kom na hini manata nge phia ba oko taklai je kokrong ni koklo panna khai jakha aja ko kubang kok sikla rong no okori jang sep de jakha hangke
bisi brum brum no kok brok no tei kaisa discussion choliu gakai a discussion ni bising tei kok brok ni besek jora tei hamkrai nok nang mane agi ni simi je choli family tabuk sek jora tei hamkrai ang ni mokolo nang bom hainok abo tei kisa sade discussion ba ebe ba kok lam khana to bilai na nango ke an nangmani bisiti no sing ogo samungo bo sing yagra thai tongo ke sing kubang ma last year oni sing sing paklai bo no kha 2-3 jana sini ogo university bo ogo to ne pran ro sini institution bo paklai phai ogo thai ka kolam thai ka kintu kolam sama bai simi ya sing muskango phai sing te samung bo yagra nang ke koklam sama bai simi no ngia ta ke omo hai bai je agi simi koklam choli toma bai tabuk awasin samo nai na ke as hamro ako yan hini man ani bekhak tei te kaisa sungmung tong nai jara sung joton saimano 22 college o tabu kok brok phrang jagai tongo gakai oro kok brok ni stall simino hedaba gakai kok brok ni asuk thai simino tongo amte ya gakai abone bisingo 22 college to hongke to kubang mano student ok tongo gakai student ok besek jorate bijab pai phai nang to phalnai saimano ke sono kisa saikan sin moto je moto Agartala ngo hayada Agartala ni je gana guni college tong to nairong ni student rok kimise oro phai kubang ku pai phai mano ngete outside ni je kubang ma district ni college rok tongo borok oro phai pai phai me gaun bagino district wise bo ung tongo bukpia district wise bo ung tongo mane haipano aro kopor thangi sakmai ta mke mo problem tongo mke jeng je nai nei mani college eba university ni student rok bom hai boy nai to khani nai to kangke borok je aro syllabus tongmani a syllabus no sin nayo ga syllabus ni baksa boy tongo ge baksa amoni kuno ok boy krei ge omo hai rok baksa kifil ma thango boy mayang ge gobang kuk borok bazaro eba ka boy melao gobang kuk je ok sel thangmani bijab rok rangke college eba university ni je ok syllabus be krengjak omo hai bijab rok no gobang kuk ok sel thango omo hai gahke nang to saka je jara biza paina phaina rok jara srngnai rok borok sudu syllabus ni bisingo simi khobjak no simi no biza pai tlang layo hne ke kubuni bizab ke paije ge hangka ke a paije ge ang thaniwo kok borok besak hamsangna hene nang khaka te chini kok ro baino fuar thani ba sinai rok no te bo bkha basarna bagai bom hai rok khlai theklai porinai rok to chini borok ni bisingo porinai rok kisana hini mano baksa obo syllabus kri phano borok payo ke omo hai to muno chini obo sikla rong ni bisingo omo hai porimani je loi o tuime hanga ke sing buskango chini kok ro bai buskang himma nai kindu ler nai ta omo hai gawan bagino ang kobong nai je obo sikla rong no chung tabuk chung obo syllabus simia o syllabus ni je obo phatara tomaro bo chung porna nang amro jutun belain no obo nangmani nang ya kare ogorok tabuk jekono sinai jekono wan sungnai bo bini amo nang ya no bo koi bo ya ta wan sugya eba keba a sinai bo bini an nang ya no bo boyo siya bin an nang mangin bo boyo siyo gaun bo na sung boy no kubang ku porna nang gai chung tang nai di je do phawo boy kubang ku okonai tong por nai tong bong ni do phano kubang ku buskango dojak omo hai chung nugo ta gan bo ang siklar no koi nai norok obo syllabus ni simin ta pori di je obo sini kobrok tomoni jotono obo nai obo lai por lai omo hai ta omo hai ke siklar no obo na musung ge hambai takhonglo sungno jora mani bagai hambai haino hai jeng mankha tinini field brichi bijab banik tero gakai jeng tabu haino hai phai sokpai kya chini buskangne o publisher ko brokti hukumo mission publisher phai sokpai kya gakai oro phalnogo asukjak khoroksa takhongno ang sungnai takhongni mongkisa sadi ani mongkai dono rasnuatia gai norokni kok brokti hukumo mission ni bkhaktei taklai o bijab banigo kang besek ketal book fiok zakha kogokte hukumission ni ngui to takla kaisa bijab fiok zakha abono swine khasini sir dr bijoy deborma bini bijab ni mongkai yamrok sani kothoma omo kerang kothoma haino abo norok pur nakai saiman nai aro no man thangnai kogokte hukumission ni je postal hostel man thangnai abo
hingke taklaini o bijab banikte ro semani slai taklaini norongni paiphalni bomahai साना थाङा ओंखाय फालमुंनि थांनाय बिजनेसलाय तो इसा हामियानो हिनमानो ताकले बिशिव तां ओंखाय साइमालिया बररबो फाइमानि किसा कमंखा ओंखाय आबहायनो ताकले बिशिव आबसो फालमाया तखनो फालमाया हांपानो सालो मतामनि फालमान दंनु थांनाय बिजनेसलाय किसा कमिखा आमहायजा hingkai जों साइमाका बरंनि पाइफाल आमसो खामिया थानाय बिसिनिसलाय हायदा hingkai नों ताखौना आं सोंनाय आनि बखाकते पाइथाक सोंमुं दंनाय जारा सिक्ला सिक्लि गोबांमा कलेजाव फरायनाय दं फरायबाय दंनाय रकनो नों अमाहाय बिजाब बरक तो गोबांमा बेरायो अन्य जागा हंkai जों गोबांमा जागासि साग्रि मालाया हायदा बाताबु मोसामं रोसामं बा अमाहाय हंkai सोरोंमा जागा हंkai चिनि बरक तामनि बागै आमसुक उसलुजाक hingkai बरकनो नों बमहाय ककसाना मचु आं आबनो साना मोजो ताक जे सिक्ला सिक्लि रनो जों जत जागा थांना नांगौ आमते या जे थांनिया थांनाय फियाबा बिजाब बोजों पढ़ना नांगौ जों जेसे बिजाब पढ़िनाय आमसों साइमानाय कायसा दं बिजाब ओंखा चिनि लांमानि सुरानि जे जों जेसे पढ़िनाय ने लांमाव जे लक जे नों सिया दं माने साइमानाय बिजाब पढ़िखा ओंखाय आफायनो के जों आमबे नां सिक्ला सिक्लि बा जत लोगरनो कोइना मुजुनाय जे बिजाब पाइदि बिजाब पढ़लायदि आनि अरसिमिया जत गुबुन नि जे अस्टलन बनो पाइदि कारण जतन थायोनो जे बिजाब दं माने जत बिजाबनो जों जानाय गोबां मा दं आबनो जों सोंना नांगौ पाइपना नांगौ आपदे किसी जों बसकां सकांय मानाय आमते हायजा hingke hambai belai kita khokno jorar mani bagai sanai abono bo sanai eke Dr. Biman Deborma tamo sanai belai ki hambai hanyo hai जों tekisa ajuk thayo phaisok baikya tekisa falnogo phaisok baikya jora publication jora publication ni publisher जों phaisok baijak hingke chini boskango khoroksa takhok asukjak takhokno ang singnai takhok puilano ni mung kisa sagre ani mungke Ishak Deborma Ishak Deborma binamong Ishak Deborma kakai jora publication publisher ni bukhaktei kai besek ketal bijab rok phiok jak khatakle bisap kito koroi jagini kesamrokno phaljai dong hingke norokni semao to asugu hayda kakai semani bai taklaini paipal rok bom hai choli taklai ke asu phaji ya semani ke tikse phaja ka taklai ke kom phaja ko asu phaja ko hingkai je tero phaine borok kubang engtu tu ya paije gya yakheba borok phaine kom nakhe bijab no paya borok phaisimi thangwam taiya bijab paya baksa college ni student or university ni student phaine payo ke bijab kori ke baksa pai thangmo ke singo reprint khaje gya baksa reprint khaje gyani bagai baksa mantho gyani bagai borok pai malayam haisina hingkai takhokno ang tekisa kok singna muchungo reprint khaje gya pano baksa angkhnao je syllabus ni bisingo je tongmani no simino borok payo hone university haike ba college je syllabus tongmani no simi borok pai poriu hingkai o syllabus ni bising ni simi poriu oi borok ni besak hamkrai phaine haike ba borok ni besak simong phaine obno tei ningtam sana muchu abo to alada kubunibo porikhanke bo tebo saimanai kam tebo kaham dama saimanai hingke hambai takhongno jorar mani bagai ahole kok borok thani tonai ini kok borok mong dubai ke